Kanyo? Let's do it, baby! Maninan akakabsat ko nga inurat. Papait na, napait. Lalo na iti balatong tayo. With lasag ti baboy. Amoryan tayo matay. Ilaok tayo nga papait. Padasan tayo man ti agluto ti papait nga laokan ti napablad nga balatong. First time ko nga ramanan day ti kakabsat. Ay nga maramanan ko na kumata. Kanay nga puro kinilnat ti lutlutwok ditoy. Lutlutun mi ko na kumang ibagada nga naimas ka no ti kwa. Ilaok ti balatong nga napablad. So nga tataay ket. Syempre gaya-gaya putumaya o di nagpablad na ti balatong kakabsat ko nga linaok ak mati basit nga lasag-lasag ti baboy. Ay naket. Let's do it, baby! Maninan akakabsat ko nga inurat. Kaduak ni Locanong pasaway. So to umay kayin kakabsat ko ta padasan tayo nga ilok na ta iti papait yan ti munggo kitawan tayo mo tanya ti pakunkulada no naimas hunuhan mo. Naimas kung kunada. Amumot ti maibagbaga ka padasan. No tikinil nat ket ay na paunay di pait nan ngem naimas nga pait. Hangkas lagi ti basher ko nga apo na pait lagaro don ay na. Hangko ammo, hangko nga ma-explain. Kanyo? Taangot na ka naimas ti pait na. So nga excited na. Excited na ka talaga ta first time ko naman am amin kanyo nga first time ket excited. Nga madik amo no dahil tiket naimas nga first time. Agtatayab na giti na Giti nagaran. Tawag itang dapo. Nga, giti agmayat ti papa ay ti tao may kayon. Sino ka di ayat ti kwa? Nakaraman ti papait nga ilaok na ti balatong. Be, comment down man kakabsat ko ta no maamami na adumot lang ti nakapadasun. Tasi kami first time. Sige, first time mo? Ay wouldn't first time ko talaga agsida ti kastoy iti at balatong na. Ay, mas kami. Ay, kabil tayo day ti kwan. Papait na, napait. Sa tayo imekos-mekos. Oo, na yun, nagimas kan kapsat maninan. Ay na. Sapay na palit-palit. Ayun, paturay tayo ti umayamuom nga maangot man ti karuba ti angot nan. Tano sa daman itaya dagita malukong da nga kung gunako no kas nga dati maangot da nga naimas nga nabanglo nga masida. Bawang. Sa tayo basket. Sibuyas. Ano mas lalo nga bumanglukin umimas. Siyempre batapon ko. Ito iti style, ito yung probinsya, iti pinaggisa ti bawa, ay ti balatong. Ay na. Ito'y balatong kun ayawid, papait. Kasing imas ko. Joke. Kasing imas yung kung ako makakabsat ko nga inurat nga kid din. Oo. O, dama na tayo, agitaya tayo malukong nan. Siguro, amo yun na ito. Agkaragi tayo di malukong no kasta nga nakaluto na. Kaya po. Shakti, nagarado. Shakpay ti nagpatubo nga kunada. Ne, shakpay nagluto. Ni kusunan, digo. Ay puro bulong din na ito ko kanyam sika. Ang gusunan, nagkaradawat ka mo. For the first time, nagsidanak ti balatong at ti papait na. Nga nalaukan ti papait unak kuma. Kadaktulan tayo ti subo tayo. Napudot at inapoy sa anak makakamot. The best. Hindi mas kalala peso. Sakto kayo kakabsap. Jadi nagkom-comment nga ti papait ko't na imas nga ilaok ti balatong. Paglaukan ko na kuma. Sakto. 100% point 1 mark. Ito na naman
Hmm.